Baba uqalisa pha. Amen. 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 Sindisiwe umamkela uYesu, awunasiqalekiso. Abantwana bakho basindisiwe bonke, abanasiqalekiso. Kubekho lo uzovuka ngonyaka uzayo athi ndiqalekisele aba bantu. Amen. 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 So ziyavuka nangamanye abantu intoni? Iziqalekiso. Uthi beningenazo niziphela kakuhle, nise nibone kwabantwana abancinci. Batheni abantu bengafani nathi abantwana? Amen. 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 Njengonye umfo bangesithi kowawa babhokela ngamagqityelwana qha. Amen. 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 Barayithi bonke waye bathi bamagqityelana uphuma izithuba yena akayeva tu. Amen. Ngoba waye bathi barayithi umagqityelana kamameni. If ufikile emakhaya usuke eKapa unxila ngalaa mini wefike ngayo until adajika back abafuthi oko enxileni. Amen. Okoko efike ephethe ibhotile ebranti Amen. zange aphinda ayibeke. Amen. Amen. Kodwa baye xa befikile bafike benze kahle. Omnye wethe kumkwazi ukuqalekiswa iinkulu zodwa. Kwenze Amen. iinkulu emizini azikwazi ushiyana nazo because iinkulu azikwazi unakekela imizi. Yes. Amen. Wakwayiva loo nto leyo? Yanda izwa lo. Sisiqalekiso esiya Amen. esenza laa nto leyo. Amen. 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 Esi siqalekiso ithi iBhayibhile xa unayifunda kukhutshwa amaSirayeli eYiputa nguMoses. Amen. Athi uThixo ndizawuba nezibetho ke ngoku ezizazibetha amaYiputa. Amen. Isibetho wasibetha sona phaa uThixo wathi iinkulu zalapha kaFaro zizawuthini? Zizawufa. Amen. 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 Wabulala ntoni? Iinkulu zodwa. Amen. Wazisamasele, waziintethe, Amen. waziindudumo, kodwa wazibetha iinkulu zodwa. Amen. That means zikhona iziqalekiso zeenkulu Amen. efuneka thina mntu asibeke i-full stop. Amen. Hallelujah. Amen. Wabhala aba inani verses. Balapha.